Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truck Simulator oynayacağız. Yani kamyon simülatör oynayacağız. Oynayalım. Evet. Gördüğünüz üzere bir dakika bir yere gitmeliyiz değil mi biz? Kas almamız lazım. Şöyle bir ekran modunu değiştirelim. Berlin'e gidelim. Bu Berlin sanırım, evet. Roma'ya gidelim. Nerede? Evet. Gelelim. Gir. Neden dur? İleri. Gel. Evet, aldık. Şimdi Berlin'e gidiyoruz arkadaşlar. De iç kameradan oynayalım. Birazcık sesini açalım, daha gerçekçi olsun. Bir de vites 9 10 kaça kadar çıkıyor bilmiyorum. 9 12 falan çıkıyor vites. Hızlı en fazla 110 120 basmıyor sanırım, evet. 120 basmıyorum. Şimdi maceralı yola geçelim. Bu arada birazcık kasıyor. Sinyalimizi verdik. Az kalsın çarpıyorduk aslında da. Aslında eğimli olsaydı daha güzel olurdu ama tek kontrol bu sanırım. Şu taşlamaya tekrar açık ama olsun. Dediğim gibi birazcık kasıyor arkadaşlar. Siz de yükleyebilirsiniz zaten. Kamyon simülatör yazın Google Play'e ya da App Store'da da vardır, bilmiyorum. Yazabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız tabii ki de abone ve like atın. Hop. Kontrol kaybediyoruz. Evet, güzel. Çevirdik. Şimdi buradan sağa dön diyor. Bu arada istediğiniz Android oyunları varsa tabii ki de hemencik söyleyin yorumlarda, hatta bunu yorumların altında yazın. Hala ana yola çıkmadık. Şu kırmızı ışığa yakalanmayalım da. Hop, geçtik sarıda. Evet, şimdi ana yola, otobana çıkmak üzereyiz ve çıktık. Çok az kaldı. Of. Evet. Çıktık, şimdi basalım istediğimiz kadar. Şimdi hemen şu sağ köşeye geçelim. Aslında güzel oyun ama çok, bir de yollar uzun. Hadi bakalım. Yol uzun. Aslında buradan bir kestirme olması lazım. Şuradan çimenlerin oradan şöyle bir yol yapsalar şuradan. Olsa çok güzel olurdu. Şimdi hemen şu arabayı sollayalım. Bayağı bir hızlı gidiyoruz bir kamyona göre. 110 bastık. Evet, 110 bastık ama dur bir dakika. Şu bariyerleri çakmayalım da. Loading map. Hop.
reklam arkadaşlar. Joy'den. Map yüklenirken hep şey veriyor ya. Ne derler, reklam veriyor. Hop, ne oldu orada? Şu arkadan araç mı geliyor acaba? Ne? Sanırım arkadan her şey yoksa çarpmaz. Karanlık gibi de gözükmüyor. Şurada ayna var. Şöyle bir sollayalım. Baba gene çarpıyor. Arkada araç var sanırım. Şunu da geçelim. Şimdi sağa yavaş yavaş kayalım. Bakalım. Arkadan araç mı geliyor? Şuradan hop. Direksiyonu kontrol almadı ya. Onu çevirirken. Bas. Böyle daha iyi gösteriyor ama şimdi geçelim diye. Evet, arkada araç var. Birazcık gözüküyor. Hatta yol verelim. Geçiyor ve geçti. Şöyle birazcık, ama bunlar da hızlı gelince de yol vermiyorlar ki, çarpacağım şimdi. Yavaş yavaş geçtik sol şerite. Hop direksiyon almadı yine. Böyle kaza yapacağız. Yol bomboş var. Arkamızda araç yok değil mi? Evet. Basam ya, arkadan geliyor bir tane araç. Hatta yol verelim. Birazcık yavaşlayalım. Boşlukta gidelim. Dur ya, benzinimiz az kaldı. Evet, geliyor. Yok, onu öttürelim. Bizim Necmi. Bu arada yola odaklanıyorum. Kendimi kamyoncu gibi hissettim. Arkada araç var sanırım. Evet, var da çok kötü. Aslında eğimli olsaydı daha güzel olurdu ya. Şuradan şöyle gidelim. Dümdüz yol. Hiç şu anda direksiyona dokunmuyorum ama daha güzel. Hem full loading map. Şimdi reklam çıkacak. Çıkmadı. Çıktı. Hemen devam edelim. Şimdi yavaş dönelim. Bu arada av da açılmaya başladı. Hala bizim Necmi önde ya. Şunu yaşayalım oradan. Arkada araç var. Geçecek bizi ama şimdi ben sollayamam ki, şuradan geçeceğim şu araçları. Evet, güzel. Oha, konvoy gibi maşallah. Şimdi şuradan bir benzin alalım arkadaşlar. Evet, benzin yeri değil mi? Boşa takalım. Evet, benzin istasyonu gözüktü. Şöyle 60'la gidelim. Şöyle duralım. Oo, 247. Zaten eksi 13.000 liramız var. Şimdi şöyle dolan. Alt.
Ah çarptık. Değil mi? Bak çarptık. Oo zıpladı arkadan şey. Kasa. Şimdi jet gibi girelim şey otobana. Hızlı hızlı. Sinyalimizi de verelim. Güzel. Burada önünde de tır şeyi var benim. Konvoy. Olmaz ki. Doğru biz de hala şeyleri yapıyoruz ha. Orada ne kadar kaldı? Daha çok var bence. Bir iki bölümden oluşturalım bir şeyi. Şey şehirleri. Şehirleri gibi geldi de bana. O yüzden şu kenarda dururuz. Duralım hatta. Sağa çekelim. Ya da benzin istasyonunda değil ya. Şöyle bir sağa çekelim. Dur, arkası. 11 ile kalkış gibi oldu. Evet. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha çok videolar istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. 16 abonemiz var. Güzel. Ama 30 abone istiyorum. Çünkü hem çekiliş yapacağız. Kafa topunda daha ayrıntılı görmek için kafa topuna girebilirsiniz. Benim videolarımdan görüşmek üzere arkadaşlar. Abone ve like atmayı unutmayın.